Hingke bahai tongbai khajani marate kijing songkha khayo norbo jotona kaham korokno tongna hanai kudungma salromoi ang noroni bagai video upload khaimaya angoi tongo ani belai kheno problem tai jora kuroi ni bagai tini haino hai noroni bagai ketal video tubi pheka norok baksa ba saimang khana tai baksa ba saimya khuna aboni bagai in video no puilani simi paithak jora kaham kinai di bujimanai hingke bayap sang agio hangke sung khanawai mangkha asla rokse bwrwi rap khai butharo tai romphre butharo rokhnai hingke tabuk hingke moya tabuk hingke tai kisa ketal sapaijao kha Bwrwi Rok Khoraktham Chwla masano rap khaiye eba khe Romphre jajari rung khai hinai obo norok baksa ba nukhna tai baksa ba nugya rofana ongoi tongkhana o Bwrwi Rok Khoraktham norok kaham keno display o nugui mangkhana borok no tabuk pharo tinjakha rap gang 3 girls hinai hingke khajani marate kijing song obo bojagao wngkha abo kaham ke details saimiyako haipano ang norokni bagai chikon sa khai video swnamani se haino hai ang phai tongo norokni bagai turuk turuk khe ketal ketal video tuboi norok naising tongdi tei ani logi tongdi hingke khajani marate kijing song video no puilani simi paithak jora naima bagai norok no belai belai hambai norok ani channel o ketal phai tongo ke subscribe khai ganani bell icon sinai all of press kainadi।